Thuciam Lui genkholhnate Khrih sungah a tangtunna. Thuciam Lui, Thuciam Thak le Thupiang. Piancil lian 3 a neu 15, Luka lian 22 a neu 53. Satan in Jesu langpan. Piancil lian 3 a neu 15, Hebrew a lian 2 a neu 14, Johan masa lian 3 a neu 8. Satan tungah Jesu gualzawhna. Piancil lian 12 a neu 3, Sawltak a lian 3 a neu 25, Galati a lian 3 a neu 8. Gentile-te in Khrih tungtawnin Abraham thupha ngah. Piancil lian 13 a neu 15, Galati a lian 3 a neu 15 pan 16, 19. Abraham suan le khak ahi Messiah. Piancil lian 14 a neu 18 pan 20, Hebrew a lian 7. Melkhizedek tawh bang Jesu siampi za. Piancil lian 18 a neu 18, Sawltak a lian 3 a neu 15, Galati a lian 3 a neu 8. Gentile-te in Khrih tungtawnin Abraham thupha ngah. Piancil lian 22 a neu 18, Sawltak a lian 3 a neu 25, Galati a lian 3 a neu 8. Gentile-te in Khrih tungtawnin Abraham thupha ngah. Piancil lian 26 a neu 4, Sawltak a lian 3 a neu 25, Galati a lian 3 a neu 8. Gentile-te in Khrih tungtawnin Abraham thupha ngah. Piancil lian 49 a neu 10, Luka lian 1 a neu 32 pan 33. Judah sung pan hong piang ding kumpi. Paikhiatna a lian 12 a neu 1 pan 14, 48. Johan a lian 19 a neu 31 pan 36. Korin masa lian 5 a neu 7. Peter masa lian 1 a neu 19. Pasian tuuno Messiah. Paikhiatna a lian 16 a neu 4. Johan a lian 6 a neu 31 pan 33. Vantung pan hong kipia khomun Messiah. Paikhiatna a lian 24 a neu 8. Hebrew a lian 9 a neu 11 pan 28. Biakpiakna a kibulhkhia ding Messiah sisan. Siampi Laibu a lian 16 a neu 15 pan 17. Rom a lian 3 a neu 25. Hebrew a lian 9 a neu 14 pan 14, 24. Johan masa a lian 2 a neu 2. Khialhna hanga kipia sisan. Gamlak Vakna a lian 21 a neu 8 pan 9. Johan a lian 3 a neu 14 pan 15. Singlamteh etna tungtawna nuntakna. Gamlak Vakna a lian 24 a neu 17. Luka a lian 1 a neu 32 pan 33. Jacob suan pan hong piang ding ukpa. Gamlak Vakna a lian 24 a neu 17. Mangmuhna a lian 22 a neu 16. Jacob suan pan hong piang ding aksi. Thuhilhkikna a lian 18 a neu 17. Johan a lian 6 a neu 14. A lian 12 a neu 49 pan 50. Sawltak a lian 3 a neu 22 pan 23. Pasian kiang pan hong pai ding siampipa. Thuhilhkikna a lian 21 a neu 23. Galati a lian 3 a neu 13. Sing tungah kikhai ding Messiah. Kisamsia. Thuhilhkikna a lian 3, Thuhilhkikna a lian 30 a neu 12 pan 14. Rom a lian 10 a neu 6 pan 8. Jesu in eite kiangah om Pasian kammal. Samuel nihna a lian 7 a neu 14. Hebrew a lian 1 a neu 5. Pasian Tapa Messiah. Samuel nihna a lian 7 a neu 16, Luka a lian 1 a neu 32 pan 33, Mangmuhna a lian 19 a neu 11 pan 16. David tapa, tawntung kumpipa. Khangtang Thu Masa a lian 17 a neu 13, Hebru a lian 1 a neu 5, Pasian Tapa Messiah. Khangtang Thu Masa a lian 17 a neu 14, Luka a lian 1 a neu 32 pan 33, Mangmuhna a lian 19 a neu 11 pan 16. David tapa, tawntung kumpipa. Late nambat 2 tang 7, Mate a lian 3 a neu 17, 17 tang 5na, Marku a lian 1 a neu Marku a lian 1 a neu 11, a lian 9 a neu 7, Luka a lian 3 a neu 22, a lian 9 a neu 35, Sawltak a lian 13 a neu 33, Hebru a lian 1 a neu 5. Pasian in a tapa pulak khia. Late nambat 2 tang 9na, Mangmuhna a lian 2 a neu 27. Messiah in vangliatna tawh minamte uk ding. Late nambat 8 tang 2na, Mate a lian 21 a neu 16. Naupangte in Pasian tapa phat. Late nambat 8 tang 4 pan tang 5, Hebru a lian 2 a neu 6 pan 8, vantung mite sangin a lianzaw Jesu. Late nambat 8 tang 6, Korin Masa a lian 15 a neu 27 pan 28, Efesa a lian 1 a neu 22, Pasian tapa nuai-ah na khempeuh kikoih. Late nambat 16 tang 8 pan 11, Sawltak a lian 2 a neu 25 pan 32, a lian 13 a neu 35 pan 37, David tapa sihna panin tho kik ding. Late nambat 22 tang 1na, Mate a lian 27 a neu 46, Marku a lian 15 a neu 34. Pasian taihsatna Messiah gen. Late nambat 22 tang 7 pan tang 8, Mate a lian 27 a neu 29, 41 pan 44, Marku a lian 15 a neu 18, 29 pan 32, Luka a lian 23 a neu 35 pan 39. Mipite in Messiah zahko. Late nambat 22 tang 18, Mate a lian 27 a neu 35, Marku a lian 15 a neu 24, Luka a lian 23 a neu 34, Johan a lian 19 a neu 24. Jesu puante kihawm. Late nambat 22 tang 22, Hebru a lian 2 a neu 12. Biakinn sungah Jesu in a min pulak. Late nambat 31 tang 5na, Luka a lian 23 a neu 46, Messiah in Pasian kiangah a kha ap. Late nambat 34 tang 20, Johan a lian 19 a neu 31 pan 36, Messiah guhte kikuaitan lo ding. Late nambat 35 tang 19, Johan a lian 15 a neu 25, thu om lopi in Messiah kimudah. Late nambat 40 tang 6 pan tang 8, John a lian 6 a neu 38, Hebru a lian 10 a neu 5 pan 9, Messiah in Pasian deihna kicingsak. Late nambat 41 tang 9, Johan a lian 13 a neu 18, a lawm khat in Messiah lehhek. Late nambat 47 tang 6 pan tang 7, Hebru a lian 1 a neu 8 pan 9, hong pai ding kumpipa pianziate. Late nambat 68 tang 18, Efesa a lian 4 a neu 7 pan 8, van kahna le mite thupha ngahna. Late number 69, tang 4-na, Johan a lian 15, a neu 25, thu om lopi-in Messiah kimudah. Late number 69, tang 9-na, Johan a lian 2, a neu 14 pan 22, Pasian inn a ding Messiah veina. Late number 69, tang 21, Johan a lian 19, a neu 29, Messiah dangtak gimthuakna. Late number 69, tang 25, Sawltak a lian 1, a neu 20, Messiah a bawlsiapa tungah thukhenna. Late number 78, tang 2-na, Matthai a lian 13, a neu 34 pan 35, Messiah in gentehna tawh thu gen. Late number 102, tang 25 pan 27, Hebrew a lian 1, a neu 10 pan 12, hong pai ding kumpipa pianziate. Late number 110, tang 1, Sawltak a lian 2, a neu 34 pan 35, Korin masa a lian 15, a neu 25, Efesa a lian 1, a neu 20 pan 22, Hebrew a lian 1, a neu 13, a lian 10, a neu 12 pan 13, Pasian taklamah vangliatna tawh Jesu a tutna. Late number 110, tang 1-na, Matthai a lian 22, a neu 41 pan 45, Marku a lian 12, a neu 35 pan 37, Luka a lian 20, a neu 41 pan 44, Jesu in David tapa le Topa. Late 110, tang 4-na, Hebrew a lian 5, a neu 6, a lian 7, a neu 11 pan 22, Melkhizedek khit ah siampi lian pen Jesu. Late 118, tang 22 pan 23, Matthai a lian 21, a neu 42 pan 44, Marku a lian 12, a neu 10 pan 12, Luka a lian 20, a neu 17 pan 19, Sawltak a lian 4, a neu 10 pan 11, Peter masa a lian 2, a neu 7 pan 8, a kinilkhia suang pen inn kiu suang bulpi suak. Late 118, tang 26. Matthai a lian 21, a neu 9, Marku a lian 11, a neu 9, Luka a lian 19, a neu 38, John a lian 12, a neu 13, Topa min tawh hong pai Messiah. Isaiah a lian 6, a neu 9 pan 10, Matthai a lian 13, a neu 14 pan 15, Marku a lian 4, a neu 12, Luka a lian 8, a neu 10, John a lian 12, a neu 37 pan 41, lungdamna thu a ding a kikhah lungtangte. Isaiah a lian 7, a neu 14, Matthai a lian 1, a neu 18 pan 23, Luka a lian 1, a neu 26 pan 35, nungak siangtho pana suak Messiah. Isaiah a lian 8, a neu 14, Rom a lian 9, a neu 32 pan 33, Peter masa a lian 2, a neu 7 pan 8, mihingte puak nading suang, puk nading suang. Isaiah a lian 9, a neu 1 pan 2, Matthai a lian 4, a neu 13 pan 16, Marku a lian 1, a neu 14 pan 15, Luka a lian 4, a neu 14 pan 15, Galilee ah nasem kipan. Isaiah a lian 9, a neu 6 pan 7, Luka a lian 1, a neu 32 pan 33, David tapa tawntung kumpipa. Isaiah a lian 9 a neu 7, John a lian 1 a neu 18. Pasian ahi Messiah. Isaiah a lian 9 a neu 7, Efesia a lian 2 a neu 14 pan 17. Mihingte kilemna Messiah. Isaiah a lian 11 a neu 1 pan 2, Mate a lian 3 a neu 16, Marku a lian 1 a neu 10, Luka a lian 3 a neu 21 pan 22. Kha Siangtho a ngah Jesse, David hiang. Isaiah a lian 11 a neu 10, Luka a lian 1 a neu 32 pan 33. Jesse, David meng a hong uk ding kumpipa. Isaiah a lian 11 a neu 10, Rom a lian 15 a neu 12. Gentile-te ading gupkhiatna. Isaiah a lian 22 a neu 22, Mangmuhna a lian 3 a neu 7. Jesu in David tawhtang ngah. Isaiah a lian 25 a neu 8, Korin masa a lian 15 a neu 54. Sihna maimangin gualzawhna in khuplet. Isaiah a lian 28 a neu 16, Rom a lian 9 a neu 32 pan 33, Peter masa a lian 2 a neu 6. Innkiu suangbulpi Messiah. Isaiah a lian 35 a neu 5 pan 6, Mate a lian 11 a neu 6 pan 7, Luka a lian 7 a neu 22. Messiah in na lamdang bawl a vanglianpa. Isaiah a lian 40 a neu 3 pan 5, Mate a lian 3 a neu 3, Marku a lian 1 a neu 3, Luka a lian 3 a neu 4 pan 6, John a lian 1 a neu 23. Jesu pai nading lampi a sial khol gamlak a aw. Isaiah a lian 42 a neu 1 pan 4, Mate a lian 12 a neu 15 pan 21. A kiteel Topa nasem Messiah. Isaiah a lian 45 a neu 23, Rom a lian 14 a neu 11, Philippi a lian 2 a neu 10. Messiah mai-ah khuk khempeuh khuk din ding. Isaiah a lian 49 a neu 6, Sawltak a lian 13 a neu 46 pan 47. Gentile-te khuavak Messiah. Isaiah a lian 50 a neu 6, Mate a lian 27 a neu 26 pan 30, Marku a lian 14 a neu 65, a lian 15 a neu 15, 19, Luka a lian 22 a neu 63, John a lian 19 a neu 1, 3. Pasian nasempa kisat. Isaiah a lian 50 a neu 6, Mate a lian 26 a neu 67, Marku a lian 14 a neu 65. Pasian nasempa cil kiphih. Isaiah a lian 53 a neu 1, John a lian 12 a neu 38, Rom a lian 10 a neu 16. Israel-te in Messiah um lo. Isaiah a lian 53 a neu 3, John a lian 1 a neu 11. Ama mite in Messiah nial. Isaiah a lian 53 a neu 4 pan 5, Mate a lian 8 a neu 16 pan 17, Marku a lian 1 a neu 32 pan 34, Luka a lian 4 a neu 40 pan 41, Peter masa a lian 2 a neu 24. Pasian nasempa in natna damsak. Isaiah a lian 53 a neu 7 pan 8, John a lian 1 a neu 29, 36, Sawltak a lian 8 a neu 30 pan 35, Peter masa a lian 1 a neu 19, Mangmuhna a lian 5 a neu 6, 12. Pasian Tuuno gimthuakna. Isaiah a lian 53 a neu 9, Hebrew a lian 4 a neu 15, Peter masa a lian 2 a neu 22. Mawhna bang lo Pasian nasempa. Isaiah a lian 53 a neu 9, Mate a lian 27 a neu 57 pan 60. Mihaupa hankhuk ah Messiah kivui. Isaiah a lian 53 a neu 12, Mate a lian 27 a neu 38, Marku a lian 15 a neu 27 pan 28, Luka a lian 22 a neu 37, a lian 23 a neu 33, Johan a lian 19 a neu 18. Pasian nasempa mawh neite tawh kisim khawm. Isaiah a lian 55 a neu 3, Luka a lian 22 a neu 20, Korin masa a lian 11 a neu 25. Messiah tunga tawntung thuciamna. Isaiah a lian 55 a neu 3, Sawltak a lian 13 a neu 33. Messiah tunga kipia David thuphate. Isaiah a lian 59 a neu 20 pan 21. Rom a lian 11 a neu 26 pan 27. Zion pan hong pai Israelte Honpa. Isaiah a lian 60 a neu 1 pan 3, Mate a lian 2 a neu 11, Rom a lian 15 a neu 8 pan 12. Messiah bia dinga hong pia Gentile-te. Messiah bia dinga hong pai Gentile-te. Isaiah a lian 61 a neu 1 pan 2, Mate a lian 3 a neu 16, Marku a lian 1 a neu 10, Luka a lian 4 a neu 18 pan 21. Kha Siangtho sathau nilh Messiah. Isaiah a lian 65 a neu 1, Rom a lian 10 a neu 20. Gentile-te in Messiah um ding. Isaiah a lian 65 a neu 2, Rom a lian 10 a neu 21. Israel-te in Messiah nial ding. Jeremiah a lian 23 a neu 5, Luka a lian 1 a neu 32 pan 33. David tapa pen kumpi lian hi ding. Jeremiah a lian 23 a neu 6, Mate a lian 1 a neu 21. David tapa pen Honpa hi ding. Jeremiah a lian 23 a neu 6, Korin masa a lian 1 a neu 30. Messiah pen eite dikna kicing ding. Jeremiah a lian 31 a neu 15, Mate a lian 2 a neu 16 pan 18. Pasian tapa a suak lai-in Rachel kap. Jeremiah a lian 31 a neu 31 pan 34, Luka a lian 22 a neu 20, Korin masa a lian 11 a neu 25, Hebrew a lian 8 a neu 8 pan 12, a lian 10 a neu 15 pan 18. Jesu le thuciamna thak. Jeremiah a lian 32 a neu 40, Luka a lian 22 a neu 20, Korin masa a lian 11 a neu 25. Messiah tungtawna tawntung thuciamna. Jeremiah a lian 33 a neu 15, Luka a lian 1 a neu 32 pan 33. David tapa pen kumpi lian hi ding. Jeremiah a lian 33 a neu 16, Mate a lian 1 a neu 21. David tapa pen Honpa hi ding. Jeremiah a lian 33 a neu 16, Korin masa a lian 1 a neu 30. Messiah pen eite dikna kicing ding. Ezekiel a lian 21 a neu 26 pan 27, Luka a lian 1 a neu 32 pan 33. Kumpi ahi ding Messiah. Ezekiel a lian 34 a neu 23 pan 24, Johan a lian 10 a neu 11, 14, 16. Hebru a lian 13 a neu 20. Peter masa a lian 5 a neu 4. Hong pai ding tuucing hoihpa. Ezekiel a lian 37 a neu 24 pan 25. Luka a lian 1 a neu 32 pan 33. Messiah in David tapa le kumpi hi ding. Ezekiel a lian 37 a neu 24 pan 25. Johan a lian 10 a neu 11, 14, 16. Hebru a lian 13 a neu 20. Peter masa a lian 5 a neu 4. Hong pai ding tuucing hoihpa. Ezekiel a lian 37 a neu 26. Luka a lian 22 a neu 20. Korin masa a lian 11 a neu 25. Messiah piaknop ahi tawntung thuciamna. Piaknop tawntung ahi thuciamna. Daniel a lian 7 a neu 13 pan 14. Mate a lian 24 a neu 30. A lian 26 a neu 64. Marku a lian 13 a neu 26. A lian 14 a neu 32. Luka a lian 21 a neu 27. Mangmuhna a lian 1 a neu 13, a lian 14 a neu 14. Mihing Tapa hong paina. Daniel a lian 7 a neu 27. Mangmuhna a lian 11 a neu 15. Bei hun nei lo ding Messiah kumpi ngam. Daniel a lian a neu 24 pan 26. Galatia a lian 4 a neu 4. Messiah hong pai nading hun etna. Hosea a lian 11 a neu 1. Mate a lian 2 a neu 14 pan 15. Egypt gam pan Jesu ciahkikna. Joel a lian 2 a neu 28 pan 32. Sawltak a lian 2 a neu 14 pan 21. Pasian Kha Siangtho kibua ding. Amos a lian 9 a neu 11 pan 12. Sawltak a lian 15 a neu 13 pan 18. Gentile-te in Messiah um ding. Jonah a lian 1 a neu 17. Mate a lian 12 a neu 39 pan 40. Messiah han sungah sun thum le zan thum om ding. Mika a lian 5 a neu 2. Mate a lian 2 a neu 1 pan 6. Bethlehem khua ah Messiah suak ding. Mika a lian 5 a neu 2. Luka a lian 1 a neu 32 pan 33. Messiah mang tawntung ding. Mika a lian 5 a neu 4. Johan a lian 10 a neu 11, 14. Hong pai ding Pasian tuucingpa. Mika a lian 5 a neu 5. Efesia a lian 2 a neu 14 pan 17. Messiah in mite kilemna na hi ding. Zekhariah a lian 9 a neu 9. Mate a lian 21 a neu 1 pan 9. Marku a lian 11 a neu 1 pan 10. Luka a lian 19 a neu 28 pan 38. Johan a lian 12 a neu 12 pan 16. Lano tungtuanga hong pai ding kumpipa. Zekhariah a lian 11 a neu 12 pan 13. Mate a lian 27 a neu 1 pan 10. Belsekpa lo lei nading sum. 30. Zekhariah a lian 12 a neu 10. Johan a lian 19 a neu 37. Mangmuhna a lian 1 a neu 7. Teipi tawh a sunte in Messiah en ding. Zekhariah a lian 13 a neu 7. Mate a lian 26 a neu 31. A lian 26 a neu 55 pan 56. Marku a lian 14 a neu 27. A lian 14 a neu 48 pan 50. Hong pai ding Messiah kisatlum. tuute kithehthang. Malakhi a lian 3 a neu 1, Matthai a lian 11 a neu 7 pan 10, Marku a lian 1 a neu 2 pan 4, Luka a lian 7 a neu 24 pan 27, hong pai ding Messiah a ding lasialpa, lamsialpa. Malakhi a lian 4 a neu 5 pan 6, Matthai a lian 11 a neu 14, a lian 17 a neu 11 pan 13, Marku a lian 9 a neu 11 pan 13, Luka a lian 1 a neu 16 pan 17. Elijah banga hong ciah kik ding lamsialpa.